Hello family members, apni sob ke Prime Time with Imkong in Nagamese episode 295 te welcome kuri ase. Aji laga update tu hoile as per 22nd of February 2021 hisab te janai dibo. Hoile bi video shuru na kora agete apni khan ke bishi khushi laga kotha ekta janai dibole mon ase. Moi laga notun channel Imkong Naga koina thakia laga tu tate bi 50K punjise. Yani 50,000 para bishi hoi jaise aji tu, kali rati para 50,000 punjise. Etu karne apni khan sob manu ke thank you, moi la family members khan tate bi aina support kuri ase koile bishi thanks, continue support kuri thakibi. Kile mane moi koa nishina moi la maksad tu hoile baba ama khan Hindi English najana khan, nahole bosti phale jai kena network bia jaga te, paper bi napa jaga te, etu khan nimite focus ase. Apni eneka thakile bi dunia laga sob apni janibo paribo, dikhibo paribo. Etu laga khushi ase moi laga. Etu karne Nagamese te para banai. Aro moi proudly kobole pari ase ki moikhan Nagamese te para moi laga channel utu Imkong Naga channel tu utu nishina napabo, bishi unique ekta ase. Tate moi alag alag life changing laga focus kure, aro fraud, apni khan dunia laga fake world, dunia te para alag alag nahoa nahoa para apni ke kineka phasai kena dimag bon kurina rakhi de, etu apni khan laga dimag khuli dia laga ase. Etu karne moi apni ke subscribe kuribi tu nakobo de, family member, genuinely koi ase, subscribe kuribi tu nakobo. Hoile bi moi 70 plus video thali kena ase, aro etu sob tu apni khan karne helpful ase. Etu karne jaina sabi, ekbar video tu check kuri sabi, apni khan video khushi paise bole subscribe kuribi, obviously, hoile bi moi tu kuribi nakobo, apni khan la khushi ase. Hoile bi jaina zarur ekbar sabi, apni la life change kuribole ase. Nahole apni nahole bi apni la friends, apni la family kunba manu karne life changing laga hobo koa tu. Apni khan ke bishi thanks laga, aro kunba manu najane koile, tate jaina sabi, Imkong Naga koina ase, niche te description te bi di dibo. Nahole YouTube te jaina Imkong bisaribi, nahole Imkong Naga bisaribi, apni khan pai jabo. Duita dikhibo, Imkong TV ekta ase, Imkong Naga ekta ase. Etu duita channel alag ase, aro utu te pa laga yate napabo, yate pa laga tate napabo. Etu karne apni khan duita ke bi apni khan khushi paise koile follow kuri libi koa tu apni khan ke bi janai di ase. Etia aji la para khobor janai di ase. First te ase, report hisab te koa ase ki Mexico laga military khan tu hoile plane crash kuri kena choi jun murishe koa la tu dikhibo pari ase. Etu tu hoile south eastern state of Veracruz te para murishe koa la tu dikhibo pari ase. Etu tu hoile koa nishina alag alag jaga te plane khan bi crash kura la tu. Etu tu dunia laga khobor tu apni khan ke knowledge karne hi janai di ase. Aro the next ase, Prime Minister Narendra Modi tu hoile aji West Bengal te aro Assam te tai visit kuribole ase koa ase, aro alag alag etu development laga etu projects khan tu hoile khuli dibole ase koa tu dikhibo pari ase. Koa nishina etia tu hoile election punji ase, etu karne takhan jai kena visit kuri ase aro etu kam kura la tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, koa nishina dunia te corona laga bemar para sobse bishi muria country tu US te ase, United States te ase. Tu hoile report hisab te koa ase ki ja kali Sunday laga record hisab te almost 5 lakh khali tate para hi etu laga bemar para muria tu 5 lakh punjishe koa la tu dikhibo pare, apni khan ke bi janai di ase. Aro the next ase, report hisab te koa ase ki National Investigation Agency khan para duijon manu tu hoile etu fake currency chula karne, etu duplicate laga poisa chula karne, tai jon 2018 te thurishe koishe. Aro etia ahi kena 6 years jail dishe koa la tu dikhibo pari ase. Etu karne etia etu ekjon manu tu West Bengal laga ase, Assam te bi bishi ase. Tu moikhan Nagaland te bi thakibo pare, ahibo pare, etu karne bishi hushar kuribi de, eneka laga te para apni bachi kena thakibo tu apni ke bi janai di ase. Aro the next ase, moi apni ke ja kali koi dishe ki etu ULFA I khan para kuntu duijon manu kidnap kuri kena ase, ekta etu oil company laga aro gas company laga, takhan para morai dibo koina koa laga tu dikhibo pari ase. Etu piche te alag alag jaga te para manu khan bishi request ase, takhan la family khan para bi request ase. Etu piche te etu ULFA I laga dangor sahab para tai jon ke etu namorabo koina koa la tu dikhibo pare, apni ke bi janai di ase. Aro the next ase, koa nishina petrol laga dam aro diesel laga dam tu hoile India te pura more than etia 10 din par hoi ase, continuously poisa tu hoile uthi kena ahi ase. Moikhan Nagaland te tu moi ja kali survey lua hisab te tu 100 para upor, 110, 120 para bi kunba jaga te bikai ase koa la tu dikhibo pari ase. Bishi mon dukh la ase, manu tu 100 punji koina hala kuri ase, moikhan tu 120, 30 bi ja la tu dikhibo pari ase. Tu yate petroleum aro natural gas aro steel minister Dharmendra Pradhan para tu etu alag manu ke blame kuri ase. Tahan para tu koa ase ki international market para etu petrol khan tu hoile kumti production kuri ase, ena koa ase, kumti hi di ase, etu karne dam uthi ase koina koa la tu dikhibo pari ase. Hoile bi koa nishina takhan public ke hi save kuribole ase koile etu tu hoile pare ase, hoile bi etu apni khan para hi judge kuribo, takhan kun ke blame kurile bi, takhan kun right ase, kun wrong ase. Aro West Bengal te bi 1 liter te 1 toka kumti kuribole ase koa la tu dikhibo pari ase. Koa nishina Assam te bi hoise, West Bengal te bi hoise, kile election ahi ase. Aro the next ase, moi apni ke last week te koi dishe ki India laga cities majo te Bengaluru etu bi hawa bhal pa laga, sapha hawa pa laga ekta thakishe. Hoile bi 2020 laga report hisab te tai bi etia tu hoile third polluted city howa la tu dikhibo parise. Ekta report hisab te koa ase, Greenpeace South East Asia laga analyst kura laga report hisab te koa ase ki 12,000 manu Bengaluru te etu manu murishe etu laga bemar para ena koa la tu dikhibo parise. Aro 12,365 crores laga saman khan loss hoishe etu air pollution para koina koa la tu dikhibo parise. Hoile bi yate report hisab te koa ase, etu laga report tu state para bi nahoi aro central para bi nahoi, etu karne confirm tu nai. Hoile bi moikhan janibole pari ase ki obviously tate bi air pollution bishi bia hoi jala tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, etu khan sa time te aro hunia time te bishi unfortunate ase, mon dukh la bi ase. Aro yate para moikhan janibo pari ase, moikhan Naga manu khan kiman piche thaki ase dunia laga te para. Yate Ikevi Itovi Youth Front, IIYF khan para tu hoile ekta shocking laga dikhibole parishe ena koa ase. Tahan koa ase Satoi Primary Health Center te ekta bi doctor nahoile nurse thakia nai koa la tu dikhibo ase. Khali tate ekjon manu he thakishe koa ase in charge lui kena, aro kun tu hoile proxy ase ena koa la tu dikhibo ase. Etu tu hoile Saturday din te ekta Sumo gari tu accident hoishe koa ase. Tate para pastor para lui kena aro tate member khan alag alag manu khan etu jagam pai kena takhan tate jaishe koishe. Hoile bi tahan para koa ase ki tate ekjon manu bi thakia nai. Aro ekta dawai etu khun ola laga bon kuribole laga etu tak bi thakia nai koa la tu dikhibo paria, apni khan etu bi janai di ase. Etu karne yate tahan para khushi napai kena 24 hour deadline tu hoile Health and Family Welfare Directorate aro Zunheboto Chief Medical Officer logote dia laga tu dikhibo pari ase ki etu jaldi hi etu laga opor te action lobi, health care workers khan kun khan etu laga under te ase aro kam nakurina ase aro etu jaldi hi thik kuribo lage koina koa tu dikhibo pari, apni khan etu bi janai di ase. Aro the next ase NDPP, kuntu ruling party ase, Nationalist Democratic Progressive Party, tahan para koa ase etu budget 2021-2022 Nagaland laga tu hoile ekta visionary aro path breaking ase ena koa ase. Mane rasta bhangia laga ekta aro ekta moikhan karne kopal bhal hobole laga, moikhan laga etu age bhal hobole karne ase ena tu koi ase. Tahan para koa ase alag alag etu infrastructure development, innovation, creativity aro youth empowerment, etu khan sob te focus kuria tu commendable ase ena koa ase. Sob manu para appreciate kuribo lage, thanks kobo lage koina koa la tu dikhibo ase. Aro yate tahan para koa ase ki PDA laga government etu under the leadership of Shri Neiphiu Rio confident ase ki moikhan Naga manu khan karne bhal kam kuribo, age lui jabole ase koa tu dikhibo ase. Well, etu tu hoile bishi bhal kotha ase, hoile bi kam tu kina kuribole ase, age te kina jabole ase, etu apni khan public para hi dikhi ase, aro apni khan dikhibo, answer tu apni khan ekla olai lobi. Yate tahan para aro bi NDPP khan para etu sob members, etu Nagaland Legislative Assembly laga members khan logote congratulate kurina koi ase, appreciate kuri ase, tahan ke thanks janai di ase ekta ki sob manu para willingly bhal para hi etu Naga political issue te alag alag party laga chari kena eke logote mili kena Naga political issue laga opor te take up kurina jabole karne monjur kura karne koa tu dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase. Aro the next ase Public Service Aspirants of Nagaland, PSAN khan para tu hoile state government khan logote jaldi hi etu NSSB, Nagaland Staff Selection Board tu hoile implement kuribole karne koa la tu dikhibo ase. Yate tahan para koa ase ki etu laga opor te ki etia problem jai ase, etu kile implement kuribole napari na ase, jaldi hi etu laga opor te solve kuri kena etu ani dibi. Aro thousands of educated youth Nagaland manu khan laga dukh tu hoile huni dibi koina koa la tu dikhibo ase. Yate PSAN khan para tu hoile state government under the Chief Minister Shri Neiphiu Rio logote thanks janai di ase ki NSSB tu hoile khuli dia karne, kuntu para tu hoile kun khan etu pabole hak ase aro kun khan hosa para qualified ase, etu khan mark bhal hua karne tahan laga kiman purishe etu hisab te pabole, etu choose kuribole karne ola tu bishi thanks ena koa la tu dikhibo ase. Hoile bi ekta te tahan bhoi kuri ase, eneka short para simple bhasha para bhoi kuri ase ki kun khan bishi manu eneka exam dibole mon ase, hoile bi etu jaldi implement nakure karne, etu jaldi nahi ja karne kunba khan tu hoile over age hoi kena etu laga tu hoile tahan enjoy kuribole naparibo, etu la fruit, etu laga ki ase, etu NSSB laga tu tahan etu faida uthabole naparibo, etu karne jaldi hi implement kuri dibi. Aro tahan para etu implement kuri dise hoile etu PDA government laga ekta gift ekta hobole ase koa la tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. To aji laga khobor iman tak thaishe, hoile bi jodi apni kiba doubts ase, nahoile ba kiba moike hudibole mon ase, suggestion dibole mon ase koile, niche te comment section te likhibole request kuri ase. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob manu stay strong, stay safe, pray for the world, Kok Nagaland, Nagaland.